heddiw, rydym yn beicio yng Nghoedwig Niwbwrch ar y llwybr beicio Corsica 7 milltir, gan ddefnyddio'r ychwanegiad cadair olwyn bateg hybrid. Yn gyffredinol, mae gan y llwybr arwyneb cywasgedig o ansawdd da, mewn mannau gall tywod chwythu ar y llwybr o'r twyni. Mae'r llwybr yn eich arwain i ganol Coedwig Niwbwrch, lle gallwch weld merlod, cigfrain a hyd yn oed gwiwerod coch. Mae yna gwpl o lethrau serth lle gall tyniant fod yn broblem, ac efallai bydd angen cymorth ar rai pobl yn yr adrannau hyn. Ychydig cyn dychwelyd i'r maes parcio, mae'r llwybr yn pasio ymyl y twyni a gall tywod dwfn gronni.